Pemirsa, salah satu gejala seseorang terserang COVID-19 adalah batuk. Nah, tahukah Anda jika buah jeruk kingkit diyakini memiliki khasiat ampuh untuk mengobati batuk dan radang tenggorokan? Selain bisa langsung dimakan, buah ini juga bisa diolah dengan cara tertentu. Inilah Nevan Aska Fiardi, siswa kelas 5 SD Kaliasin, Surabaya, yang bersama ibunya merawat sebuah kebun kecil penuh terisi buah jeruk kingkit yang memiliki khasiat untuk mengobati radang tenggorokan hingga batuk. Untuk merasakan khasiatnya, buah ini bisa dimakan langsung ataupun sedikit diolah dijadikan sari buah. Untuk membuatnya pun cukup mudah loh. Pertama, Anda hanya perlu menyiapkan buah jeruk kingkit. Nah, tentunya akan lebih baik jika dipetik langsung dari pohonnya. Kemudian cuci bersih jeruk kingkit, setelah itu peras jeruk sebanyak minimal 8 buah atau bisa juga ditambah sesuai selera Anda. Kemudian rendam perasan air jeruk kingkit dalam air hangat sebanyak 400 ml dan diamkan selama 15 menit. Setelah 15 menit, saring air rendaman buah jeruk kingkit. Nah, setelah itu, sari buah jeruk kingkit pun siap dinikmati. Namun, jika Anda ingin menambahkan rasa manis, Anda juga bisa mencampurnya dengan madu. Untuk buahnya dapat mengobati batuk sampai radang tenggorokan, bisa mengatasi infeksi pada luka dan menenangkan pikiran karena ada kandungan mineralnya. Oke, ya. Udah disebar kemana aja ini? Oh, untuk buah atau minuman, cok sebar ke kampung-kampungku ini, kampung adopsiku, juga ke warga-warga sekitar. Selain dapat dijadikan sebagai obat radang tenggorokan dan batuk, rupanya tanaman jeruk kingkit ini juga bisa dijadikan tanaman bonsai dengan harga jual mencapai jutaan rupiah. Awalnya masih coba-coba Pak, dan ternyata kingkit ini kan memang kita sudah lama tahu tanamannya, kita sudah punya juga. Nah, Nevan itu punya ide untuk mengembangkan karena di sini memang susah. Jadi saya dukung dia untuk mengembangkan dari biji, dari baby-baby seperti ini. Nah, akhirnya jadi banyak dan saat ini sudah berkembang di minuman. Jadi dia punya ide untuk membuat minuman kingkit seperti itu bersama teman-temannya. Berkat keuletan Nevan dan orang tuanya dalam membudidayakan tanaman jeruk kingkit di rumahnya, kini mereka sudah mampu mengembangkan tanaman ini, bahkan juga menularkan ke warga di sekitarnya. Dari Surabaya, Hari Tambayong, iNews melaporkan.